Pada hemat saya, soal pangkal atau pokoknya ialah konsep Melayu itu bukan sekadar dapat dikaitkan dengan etnik. Benarlah Melayu itu ada kaitan dengan etnik, tetapi di peringkat lebih tinggi, Melayu itu sebenarnya bukan konsep etnik semata-mata, konsep ketamadunan. Kita pergi kepada definisi yang pertama oleh Profesor Emeritus Datuk Dr. Datuk Dr. Nik Hassan Suhaimi yang menyatakan alam Melayu meliputi kawasan Madagaskar ke Tanah Melayu, Papua New Guinea, Australia, New Zealand, Kepulauan Pasifik hingga ke Taiwan. Alam Melayu. Halo guys, jumpa lagi di channel ini. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat, dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke guys, kali ini saya mau reaksi satu buah video dengan judul Kaum Melayu Malaysia memang benar-benar sudah mulai kehilangan akal sehat. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Untuk mendefinisikan alam Melayu, kita pecahkan kepada 3 faktor. Iaitu yang pertama adalah dari segi faktor geografinya. Kemudian dari segi faktor bahasanya. Dan yang ketiga dari segi faktor budayanya. Kerana perlu difahami ya Tuan Pangeran Ifan, bahawa alam Melayu yang dimaksudkan bukanlah Melayu yang kita tahu di negara kita hari ini, tapi alam Melayu merupakan satu kawasan persempadanan yang besar yang mana ada berbagai kerajaan di dalamnya seperti mana yang kita tunjukkan tadi. Kita pergi kepada definisi yang pertama oleh Profesor Emeritus Datuk Dr. Datuk Dr. Nik Hassan Suhaimi yang menyatakan alam Melayu meliputi kawasan Madagaskar ke Tanah Melayu, Papua New Guinea, Australia, New Zealand, Kepulauan Pasifik hingga ke Taiwan. Alam Melayu ke Taiwan. Alam Melayu sampai ke Taiwan. Itu menurut Profesor Emeritus Datuk Dr. Nik. Kalau kita tengok pada peta ni, nampak dia punya keluasan kawasan tu daripada sini sampai sini. Semua ini adalah alam Melayu. Kaum Melayu Malaysia saat ini mulai frustasi dan mulai kehilangan akal sehat. Konsep alam Melayu ini tentunya merupakan konsep ilusi, konsep hayalan, dan konsep dunia fantasi yang tidak nyata. Konsep alam Melayu ini justru memaksa negara-negara yang katanya serumpun untuk melebeli budaya, bangsa, dan bahasa dengan label Melayu. Contohnya Nusantara harus dilebeli alam Melayu. Bangsa Indonesia harus dilebeli Melayu Mahawangsa dan bahasa Indonesia harus dilebeli bahasa Melayu Supra. Menurut Mimin, kaum Melayu Malaysia akan sia-sia usahanya melebeli bahasa Indonesia dengan label Melayu. Konsep ilusi yang mereka tawarkan pada Indonesia sangat bertolak belakang dengan Pancasila. Di Pancasila jelas tertulis di sila ketiga, yaitu Persatuan Indonesia. Konsep alam Melayu, Melayu Mahawangsa dan bahasa Melayu Supra sama sekali tidak sejalan dengan prinsip bernegara bangsa Indonesia. Konsep alam Melayu, Melayu Mahawangsa dan bahasa Melayu Supra adalah konsep yang hanya mengistimewakan satu identitas etnis tertentu saja. Jadi Malaysia akan Benar-benar sia-sia mengistimewakan usahanya melebeli bahasa satu Indonesia identitas dengan saja ya. label Melayu. Sangat mustahil pemerintah Indonesia akan menerima konsep rasial yang ditawarkan Malaysia. Karena itu akan bertentangan dengan ideologi bangsa Indonesia. Sangat bertentangan dengan prinsip bernegara bangsa Indonesia. Dan sangat bertentangan dengan cara bernegara bangsa Indonesia. Mimin pernah bilang di akun Mimin sebelumnya bahwa jika Malaysia tetap ngotot ingin memiliki bahasa Indonesia dan penutur beserta dengan budayanya, caranya menginvasi Indonesia. Tapi sepertinya Malaysia tidak akan mampu. Mereka itu bukan negara agresor. Mereka juga tidak punya pengalaman perang. Justru di masa depan ada kemungkinan Indonesia yang akan mencaplok negara Malaysia untuk mengembalikan kejayaan Majapahit. Syekh Asyad Al-Banjari di Kalimantan, Syekh Dr. Fatani, Syekh Ahmad Syekh bersama Al-Palimbani yang kemudian jadi ulama dan pejuang hebat di Kedah. Semua menulis dalam bahasa Melayu. Artinya Islam telah dapat menyatukan umat di alam Melayu yang merentas Alam Melayu, kebanggaannya. Bukan konsep biologis, bukan konsep darah semata-mata. Melayu ialah konsep kultur, kata orang Indonesia pada perkataan Belanda, konsep peradaban, konsep tamadun.
maka itu Melayu dapat diterima oleh orang Bugis, oleh seluruh ratusan etnik di alam Melayu. Sekarang menurut statistik ada lebih kurang 700 etnik di alam Melayu. Indonesia mengambil pendekatan daripada pengalaman ratusan tahun di alam Melayu dan menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa nasional atau bahasa kebangsaan, meskipun dirubah namanya menjadi bahasa Indonesia. Tapi seperti kata Profesor Muhammad Yamin, iaitu arkitek kemerdekaan Indonesia, justru katanya bahasa Indonesia itu adalah bahasa Melayu, akarnya bahasa Melayu, tapi kemudian mengalami jalan sejarah yang sedikit berbeda dengan pengaruh bahasa daerah, bahasa tempatan, pengaruh bahasa Belanda dan sebagainya. Tetapi Mimin bingung dengan cara berpikir orang Malaysia, khususnya tokoh-tokoh Melayu di Malaysia. Mereka kadang berbicara tentang perpaduan bangsa Malaysia, tapi kadang-kadang juga mereka mengagung-agungkan Melayu Islam. Bahkan yang lebih membingungkannya lagi, mereka suka berilusi yang sebenarnya tidak nyata. Profesor Malaysia itu jelas mengakui kalau bahasa Indonesia sudah banyak terpengaruh bahasa daerah dan bahasa asing. justru katanya bahasa Indonesia itu adalah bahasa Melayu, akarnya bahasa Melayu, tapi kemudian mengalami jalan sejarah yang sedikit berbeda dengan pengaruh bahasa daerah, bahasa tempatan, pengaruh bahasa Belanda dan sebagainya. Artinya bahasa Indonesia sudah terbentuk menjadi satu bahasa di peradaban modern Nusantara. Kalau memang bahasa Indonesia itu masih sama dengan bahasa Melayu, kenapa UNESCO mengakui bahasa Indonesia? Kalau memang bahasa Indonesia masih sama dengan bahasa Melayu, kenapa subtitle di Google namanya bahasa Indonesia? Kenapa bukan bahasa Melayu? Bahkan bahasa Melayu subtitlenya sendiri. Tapi walaupun mereka sudah mengakuinya sendiri, mereka masih tetap ngotot ingin mengklaim bahasa Indonesia yang sebenarnya tidak sama lagi dengan bahasa Melayu. Jika kita membahas alam Melayu, seperti yang disebutkan oleh Profesor Malaysia, Artinya Islam telah dapat menyatukan umat di alam Melayu yang sebenarnya alam Melayu itu tidak ada, itu hanya akal-akalan Profesor Malaysia. Kerajaan Sriwijaya dan Majapahit tidak pernah menyebutkan tentang alam Melayu. Kalau Nusantara memang jelas Adanya tertulis di Nusantara. Kitab Negara Kartagama melalui Sumpah Palapa. Jadi menurut Mimin, Profesor di Malaysia ini memimpikan negara yang luas dan bangsa yang besar. Ya boleh-boleh aja bermimpi punya negara seluas Indonesia dan sebesar bangsa Indonesia. Kalau mau Malaysia itu luas ya harus menginvasi negara lain, atau menginvasi Indonesia itu baru nyata. Jangan hanya bermimpi dan berilusi dengan konsep alam Melayu yang gak masuk akal. Kalau hanya bermimpi dan berhayal, sampai kapanpun, bahasa Melayu Supra, Melayu Mahawangsa dan alam Melayu tidak akan pernah terwujud. Selama bangsa Indonesia masih berdiri kokoh, selama itu pula konsep ilusi Profesor Malaysia tidak akan pernah terwujud. Pada hemat saya, soal pangkal atau pokoknya ialah konsep Melayu itu bukan sekadar dapat dikaitkan dengan etnik. Benarlah Melayu itu ada kaitan dengan etnik, tetapi di peringkat lebih tinggi, Melayu itu sebenarnya bukan konsep etnik semata-mata, konsep ketamadunan. Satu konsep yang merentas ratusan etnik. Sekarang ada 700 etnik di alam Melayu. Artinya bahasa Melayu itu merentas. Tidak kira itu orang Aceh, orang Minangkabau, orang Tidore, orang Manado, orang Sunda, Jawa dan sebagainya. Semua benang di bawah konsep yang dikatakan bangsa Melayu. Pernah juga dikenal sebagai bangsa Jawi. Bangsa Jawi berpangkal pada Islam Arab Al-Jawah. Seolah yang datang ke Timur Tengah oleh itu semua orang Jawa, kerana sebelum tamadun Melayu, tamadun Jawa itu yang terkenal. Di awal. Silap faham itu tidak apa-apa, tapi yang penting bahawa yang dikatakan bangsa Jawi itu tidak meliputi hanya soal etnik Melayu, baik yang di tanah Melayu atau di Sumatera, tetapi siapa saja seperti kata Usman. Oke guys, demikian satu buah video yang membahas tentang konsep alam Melayu yang menjadi kebanggaan yang sering digembar-gemborkan oleh profesor-profesor Malaysia. Alam Melayu yang begitu hebat, alam Melayu yang begitu luas, seolah-olah Malaysia menjadi pusat peradaban dari Melayu. Inilah tujuan politik dari konsep alam Melayu yang sebenarnya dari Malaysia. Satu konsep yang susah diterima di Indonesia karena di Indonesia tidak mengenal yang namanya konsep alam Melayu, di mana konsep alam Melayu ini merangkumi semua yang ada di Asia Tenggara itu Melayu. Kalau di Indonesia kan tidak. Melayu itu hanya merupakan suku.
di sebagian wilayah Indonesia. Sementara Jawa itu tidak dikategorikan sebagai Melayu. Jawa, Sunda, Bali itu tidak dikategorikan sebagai Melayu. Akan tetapi di Malaysia semua itu dianggap sebagai Melayu. Sementara definisi Melayu di Malaysia sendiri, Melayu itu Islam, Melayu itu harus berbahasa Melayu, Melayu itu harus beradat istiadat Melayu. Apakah di Indonesia seperti itu juga? Tentunya tidak. Makanya konsep alam Melayu tidak berlaku ataupun Indonesia tidak mengenal konsep alam Melayu yang jelas-jelas berlawanan. Oke guys, demikian videonya. Bagaimana nih menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar dan jangan lupa like, subscribe channel ini. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.